Aduh itu mereka dong. Ini amren tahun arat lapen outside arat itu aparman jasemet nonolom rong sor lapen sumaratum akisung problem kapisol dia pan jasemet la Unique Identification Authority of India UIDAI authority pan loi pak pipi lo jasemet ke Aadhaar ke malam la government na beneficiary scheme mukha urunodoi tang ho video pension tang ho la pena kaprek government na scheme mukha la Aadhaar ke nang sot apot rar tum hangju athe Aadhaar sentara bangke pena anar ni ki ding pen stop check ajok high school going children tum stame akisung dolo athe Aadhaar number produce dete admission nong le puta arjudun nong lapen urundoi ration card scheme mukha along an sitame akechak lok dolo latum pinan lasu Aadhaar ka pen ka seksak do pochi DC aphan loi pak rat hoi pen tipi padolo lapen la sop frang sitame irui ni frang individual pen nilihin pen sitame ki pidam do mane la Aadhaar enrollment program bang resume nahi la dak DC madam han sipidam lo alangli tanang pulo la so puthak concern authority han pachini po pulo samen nan puta la so action thelong le la so jo ini sipini bangke la dak public hoi pen la town adi arlo kudwara da tumpen chenglok la entire hamren district hoi pen sitame langli phan loi pak public petition pen sub pen sikitulo salangli ko energy DC madama bang sitame la soalu concern authority von kapachini pen la so Aadhaar center par resume pen la hai problem ka solve ya phansi semet ning plan pila jong pon ini ja semet abang ke la sala so pinpura lolong ki jong pon ko pi semet pinpura lo ke jong pon bang ke la hello deputy director la Assam state or law banke Unique Identification Authority of India UIDAI regional office Guwahati sido jasemet ke deputy director pusidake alang fancy address lo lapen through deputy commissioner la West Karbianglong pen afansi itum la solo pajero lapen ladak